Wel, be dych chi'n feddwl? Dwi'n mynd i fod yn dawnsio'r Cadi Ha! Doedd gen i ddim syniad be oedd Cadi Ha. Oedd Nain yn galw fi'n Cadi Ha. Oedd yn weird, achos enw fi 'di Cadi Wyn. So nes i jyst gofyn iddi, Nain, pam dych chi'n galw fi'n Cadi Haf? A nath hi chwerthin a deud, Nid Cadi Haf, Cadi Ha, siŵr! A dyna pryd wnaeth hi ddeutha i am y traddodiad, y tradition yma, oedd wedi dechrau yn ardal Bagillt a Treffynnon 200 mlynedd yn ôl, ac oedd o i gyd i wneud efo canu a dawnsio. A dwi'n caru canu a dawnsio! Ar ddydd Sadwrn cynta' mis Mai, er mwyn cael gwared o ysbrydion drwg y gaeaf a chroesawu'r haf bendigedig, roedden nhw'n cael gŵyl y Cadi Ha. Roedd y glowyr yn cael diwrnod o rhydd o'r gwaith ac roedd tua 9 dyn yn gwisgo dillad gwyn, rhubanau lliwgar, clychau, a'n rhoi olion du y glo ar eu wynebau. Tra oedd y dynion yma'n dawnsio a chanu, roedd dau ddyn arall yn gwisgo fyny, un fel Billy'r Ffŵl a'r llall fel Cadi Ha. Roedd y ddau gymeriad yn ddoniol a gwirion ac yn cario ladel, ladle, fawr, gan ofyn am bres gan bobl ar y stryd oedd yn mwynhau'r sioe. Hwp, haw efo ladal i a ladal o a'r ladal ges i fenthyg. Hwp, dene fo, a chwmfo'n buwch a chwmfo'n llo a chwmfo'n Rhisiart Parry'r go. Hwp, dene fo! Doedd y geiriau ddim yn neud llawer o synnwyr, jyst Geiriau doniol, llawn hwyl. Weithiau roedd pethau'n gystadleuol. Pwy allai neidio ucha? Hwp, hawe, cadi ha, Morris Stout dros yr uchle neidio. Hwp, dyna fo! Roedden nhw'n dawnsio o Bagillt i Treffynnon yn y blynyddoedd cynnar, medden nhw. Roedd yn digwydd bob blwyddyn ac fe ddaeth yn ŵyl llawn hwyl a miri, gyda gorymdaith ysgolion, parêd drwy'r dre. A dyna lle dwi am fynd, i ganol yr hwyl, i ganu a dawnsio. Mae Nain yn deud fod perfformio yn fy ngwaed i, am fod Sir Fflint yn llawn hanes pwysig am bethau felly. Dyn oedd yn cael ei adnabod fel Cynwrig Bencerdd o Sir Fflint wnaeth ennill y brif wobr am ganu'r delyn yn un o'r eisteddfodau cyntaf nôl yn 1451. Ac oeddech chi'n gwybod fod yna eisteddfodau pwysig yn digwydd yn Caerwys 500 o flynyddoedd yn ôl? Roedd yn rhaid i bob bardd oedd eisiau cystadlu gael leisens arbennig i wneud. Wnaeth merch Harri'r Wythfed, Elizabeth y Cynta, hefyd dalu am eisteddfod rhai blynyddoedd wedyn yn Caerwys. Wnaeth hi ysgrifennu'r rheolau i lawr, ac mae'r darn papur yna, sydd bron yn 500 oed, dal ar gael i'w weld heddiw. A'r delyn fach arian 'ma, Gwobr y Pencerdd. Eisteddfodau Caerwys oedd y rhai cynta i osod rheolau. Barddoni a chanu'r delyn oedd y rhan fwyaf wneud yn yr eisteddfodau hynny. Dwi ddim yn gallu barddoni. Na chanu'r delyn. Ond dwi yn gallu canu. Ish. Oeddech chi'n gwybod mai o Sir y Fflint y daeth un o gantorion opera mwyaf llwyddiannus Cymru? Sarah Edith Wynne, Eos Cymru, soprano wnaeth deithio'r byd. Mae rhai yn dweud mai un o'i pherfformiadau mwyaf cofiadwy oedd yn Eisteddfod Gaerfyrddin yn 1867, pan ganodd hi wrth sefyll yn y glaw, dan ymbarel, Bwrw glaw yn sobor iawn, wel dyna bnawn anghynnes, mochel dan yr ymbarel a chanu fel brenhines. Dwi'm yn meddwl mai dyna nath hi ganu. A siŵr o fod oedd o'n swnio lot gwell na hynne. Ac wrth gwrs, yn Sir y Fflint mae theatr gorau Cymru, Theatr Clwyd! Roedd Nain yn iawn. Mae perfformio yn fy hanes i, yn fy ngwreiddiau i yn Sir Fflint. Hwp, dene fo, a chwmfo'n buwch, a chwmfo'n llo, a chwmfo'n Rhisiart Parry'r go. Hwp, dene fo! Ac yn rhan o'ch hanes chi 'fyd. Dylech chi ddysgu sut i ddawnsio a chanu'r cadi ha. Mae'n lot o sbort!